Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu ma toe ofo alofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou uo faapelepele. Ia, lea ua tatou oo mai lenei mamao, ia aemaise ai foi, ia ua faamaeaina ma le manuia galuega ma tiute fai, faiva faagasolosolo e pei ona maua atu le malama analeila, ia le tagata ma lana sa tiae. Tofu lava i tatou ma tiute, ia le gata le mamalu o le aufaigaluega o nai fanau i a latou aoaoga, ia o le tatalo a le aufaitatalo ma le tapuaiga mau a nai tuaa, ia i totonu o maota ma laoa. Ia, lenei foi la itula, e manatu o lea ua faaofale le toatele, ia ua feagai foi le toatele ma afiafi faleaiga ma faasifoga i totonu o maota ma laoa, ia o le tatou faigataulaga ma le tatou osigataulaga, ia tatou te faafetai ai le agalelei apelepele o lo tatou Atua, ia ona ua mafai ona faaiuina ma le manuia lenei aso. Ae o se faaopoopoga nei o le tatou polokalame o le logo o le tauafiafi i lenei foi po o le Aso Tofi aso 27 nei o le masina o Aokuso 2026. Faamalo le soifua maua, faamalo le lagi e mama, ia viia le Atua ua tatou ulia ma le manuia ia lenei foi itula o le po. Tatou polokalame le logo o le tauafiafi, ia aua lava le taulogologo atu, ia o nisi o vaega e pei ona i ai tutupuga i totonu o le tatou atunuu. Le gata o vaega faatinoina i lenei aso, ia le malama analeila, ia aemaise foi o le faasolosolo atu i le aso Faraile, ia o le faaiuga o lenei vaiaso tatou ulia le Aso Toonai, ia ma le Aso Sa i polokalame lea ua maea ona faataoto, ia a lo tatou atunuu. Tele vaega e pei ona i ai lea foi e masani lava ona tapisa atu o le tatou polokalame o le logo o le tauafiafi ma tatou faasalalauga i luga o le tatou auaunaga le alaleo o le leitio a le 2AP, ia i nisi o fuafuaga e pei ona taoto i le motu tele i Salafai. Tulaga e pei ona i ai ia le amatalia ai ia ma le tatala aloaia ai o le Sevens a le afioaga o Satoalepai, ia mataina foi au talamalae e pei ona i ai ia le aoauli analeila, taoto lea o le fuafuaga mo taeao o le Aso Faraile, ia ma le faamoemoe o le a faamaeaina ia i le Aso Toonai. Ia e pei la ona faatulaga mai ia au analeila, ia tele lava o au lea lea sa taaalo nei ia i le Aso Tofi, o au e i lalo o le 16 tausaga le matutua. Ia e pei ona i ai faatulaga mai la ia le i au a tamaitai lea na amata i le ta 12, ia ma le faamoemoe maea nei, lea na maea ananei le afiafi, ia latalata atu le afa o le 5, faamaea uma ai lava taaloga, ia e pei ona i ai. Tele au, tele au le faatulaga mai ia i taamilosaga lea sa Toalepai, ia o le au a Sa Toalepai, ia o le au a Sa Mauga, o le au a Lelepa, ia o le au a Faasale, e lua au a Faasaleleaga 2, Faasaleleaga 21, Faasaleleaga 2, Faasaleleaga 2, ia o le au a Sa Mauga Vaiaisa, o le au a Fagamalo, ia tama o le Sau mai le afioaga o Aopo. Ia o nisi au o le au a Safai Broncos, ia o le au a Patamea, tele ia. Ia, faatasi ai foi la ma au i inei, au i inei ia Tumua nei, ia lea na masii i le motu tele i Salafai aua le faamoemoe lea, ia i le tatou taitoafitu. E ono la pulu e pei ona faatulaga mai ai, ia taaloga la mo le aso taeao lea ua maea ona taoto mai ai, e ono ia pulu, ia po o pools foi ia, pulu A, ia o le pulu B, pulu C, pulu D, pulu E, pulu F. Ia o lea la ua maea ona vaevaeina i ai ia le faagasologa o tatou taaloga. Ia o le pulu A lea e taoto mai le au a Sa Toalepai Rugby Club, Faasaleleaga RFU 2, ia ma le au a Patamea. O le pulu A lena. O le pulu B o le au a Saleimoa, Tama o le Sau mai Aopo, ia ma Safai Broncos. O le pulu C, Tasi Market mai le afioaga o Safotu, o le au a le Kolisi po o Tama Tuai, ia a le Kolisi o Vaiola, le Vaiola College Old Boys, faatasi ai ma le au a Tama o le Vaosa, ia o le pulu C lena. O le pulu D le faatulaga mai le au a le Leona mai Laulii, ia o le au a Sasina ma le au a Samusu. See mai le Pulu I lea e i ai Samauga Vaiaisa, o le au a Falealupo, ia, ma le au a Satoa le Bai Wetland, ia, ma le Pule F, ia, lea e faatulaga mai au a Fagamalo, Faasaleleaga RF1, ia, ma le au a Paia. O pulu la na e ono, lea ua maea ona faatulaga mai ai ia au e pei ona tou laulauina atu, ia lea o le a faatino nei taaloga ia i le aso a taeao, le aso Faraile lena. O le aso Toonai loa, ia o le aso mulimuli lena o le Sevens sa Toa o le Bai. Ia o le tala manaia, aua o lea o le a tala malae ai ia le Golden Oldies. E lima taaloga a le Golden Oldies ae amata mai le afa o le itula e 7 i le taeao. O lea na faailoa mai o le finagalo o le Komiti, ia ma le laulauafono foi a le Saatoa Bai Sevens, amata le taeao, ia, ia aasa ane le la, ia a la ua tele na tau maea taaloga, ia e pei ona i ai. O lea foi la ua tuu mai nai tamā ia, ia po o le au taaalo o le vaega lea le Golden Oldies e amatamea i le taeao o le Aso Toonai, ia ina ia oo i le taimi foi lea ua amata ona vevela le la, ia a ua uma latou taaloga. A o le Sa Mauga Vaiaisa ma le Sa Toa o le Bai, ia o le taaloga muamua lena i le Aso Toonai i le vaega o le Golden Oldies. Sosoo ai lea ma le taaloga i le va o le au a Faasaleleaga Oldies ia ma le au a Fagamalo. Taaloga lona tolu o le a iloilo ai Safai Broncos ia ma le au a Faasaleleaga Oldies. O le taaloga lona fa o le a pōpō ai le au a Fagamalo ma le au a Satoa o le Bai, ia le vaega le Oldies. Ia ma le taaloga lona lima a le Golden Oldies lava, ia lea o le a iloilo ai le au a Safai Broncos ia ma le au a Samauga Vaiaisa. Lima taaloga na, ia lea o le a faataunuuina ma tala malae ia i taaloga le Aso Toonai. Ona faagasolo ia lea ia o taaloga a pulu, faagasolo ai taaloga a le pulu A, pulu B, pulu C, pulu D, pulu E, pulu F, ia seia oo lava ina oo atu i semi-finals foi ia o le Bowl, ia o le Shield, ia o le ipu, ia faapena foi ia ona oo atu ai, faasolo atu ai finals, quarter finals, ia ma iloilo loa po o ai e o le a avea ma siamupini. Ia i le taamilosaga e $6,000 le manumalo, ia ma le ipu autu o le taamilosaga lea, ia sa toa le pai. Ia o le manaia o le oo atu i le Aso Toonai, ia ou te iloa o le a matuai tumu le Aso Toonai. Ia aua o lea e tala malae le vaega le Golden Oldies, ia tulaga e pei ona i ai. O le tele foi o nisi o vaega ia ma fetaaloloaiga o lo o faatinoina le motu tele i Salafai, asiasiga, ia ma faigamalaga, ia pei ona i ai. Ia e le gata i lena o le faatinoina o galuega ma tiute i le motu tele i Salafai. Ia faapena foi ma Tumua nei latou ia. O le aso analeila lea na faataunuuina ai foi ia ni aoaoga ia le vaega lea le au faasalau mai mai Alaleo ma Alaata Ausetalia. Ia e pei ona faipaaga ma le tatou faasalalauga nei a le tatou Malo. Ia o le faatinoina lea o aoaoga, ia ma le agaga faafetai le maua ai pea o le avanoa, ia o matou nei faasalalau ma le au vasega o le au tusitala, ia e aoaoina ai le vaega foi lea e tau o le AI, ia po o le Artificial Intelligence. Ia lea pei ona tele ina i ai le suiga i lenei vaitau. O le taua ia o aoaoga nei, ia ma e tele foi lona aoga, ia i le galuega faatusitala, aemaise o le galuega faafaasalalau. So la o lea na faatino ai se tasi lea o aoaoga, ia ma e toatele lava le au tusitala o le tatou atunuu i latou faailoa, ia lo latou agaga faafetai ma lo latou agaga fiafia, ia ona o avanoa. E tau le tele ni avanoa e agai uma atu ai le au faasalalau e aooga i atunuu mamao, but o le maua ai o le avanoa e agai mai ai, ia i latou nei mai atunuu mamao aemaise o atunuu o lo o faagasolo tatou faaauau pea le faiga paaga, ia ma tatou i nei Samoa, ia o le maua lena o le avanoa e malaga mai ai, ia o se avanoa faaauro, ia i le maua ai e le vasega o tusitala, ia ma le au faasalalau i lo tatou atunuu, ia, aua le faalauteleina o le silafia ma le iloa i le faatinoga o auaunaga eseese faapenei. E le o ta tasi la pe na o le au faasalalau ai, ia, leai, o le tele o nei aoaoga e le gata o le faaaogaina o masini, ia, i le sau ai o lenei foi talutalufou faaaogaina o tulaga tau tekonolosi, ia, ma aemaise foi, ia, o le tulaga lava ia po o a ituaiga tala e tatau ona lipoti, faapefea ona lipoti le tala lea, faapefea ona momoli le feau lea i lo tatou atunuu. Ia, o tulaga uma faapena, aemaise ai o le tele o effects ia e faaaoga e le AI, ia, lea la e tatau ona silafia, aua o fai atu lau tala o le vave o le pue a fanau aoga. E oo i fanau laiti ia primary schools, e alu alu lava fai atu, faafefea ona fai le mea lea? Ia, na o le sau lava o le tamaitiiti lena, saeu saeu lava, fai mai, ia lea na ua i ai. Ia, tilotilo foi la le televave ma le saoasaoa, ia, o le faaaogaina o tekonolosi i atunuu mamao, ia, o le tulaga lena lea e taumafai lava le tatou i inei, ia, e tau puepue vae atu, ia, le televavave ma le saoasaoa lea ua faaaogaina ai ia fesootaiga faaneionapo, ia, i le tele o atunuu mamao. Ia, aemaise foi o le maua ai o le avanoa, ia, e toe aooga ai, ia, matou nei ua matutua, ia, aua o le mea sao lava ia, ia e le i i ai ni, e le i i ai ni mataupu faapenei i aso la. O le toatele foi o le au tusitala ma le au faasalalau, e ese lava mataupu sa aooga ai, ese ia, ia lea ua faigaluega i galuega faapenei. So la o le maua ai o le avanoa nei, e agai mai ai i latou ua loa lo latou silafia, ia, ua tele lo latou tomai i le faaaogaina o mea nei o AI. Ia aua e le iloa pe uma atu foi le AI toeitiiti mou atu le AI, ia ae toeitiiti foi ae mai se isi mea. Ua vaai la le alu a le AI, ia, ma le faaaogaina o tekonolosi i fafo, o la ua fai mai afeleki a mea foi nei o robots faatagata. Ia, o le tulaga lena tatou tilotilo la i ai, ia, le iloa pe te i ua oo i se isi tausaga o i luma, ia, ae o ta oso atu i totonu o le vaalele, ia o se robot la ua pailate mai le vaalele lea ta te alu ai. Ia, pei o vaega na lea tau tulitulimatai atu lava, ia, ma taumulimuli ai lava le tatou atunuu, ia, i le faaaogaina foi o vaega ia. O le isi vaega e pei ona i ai, ia, o le faamamafa lava i soligatulafono lautele. Ia, o le faaleagaina o meatotino ma aseta a le Malo, solitulafono lena e faamanatu atu ai pea. Ia, ne i te i ua faapea lava oe ia o lou faaleagaina o le poumoli, ia, e le afaina. Leai, o le poumoli o le aseta a le Malo. Ia, po o lou alu atu alu atu, aemaise lava le fanau ma tupulaga talavou. Kama foi na e pime pime lava, kuli kuli lava ma tamaiti o le isi tuaoi, o le isi aiga la le tuaoi, ia. E mai mo le tamaitiiti teulavale, ke ia lea ua tauai le moli la e sulu foi na e ia le auala. Ia, o le faaleagaina o meatotino ma aseta a le Malo, e ono moli ai oe i le Tulafono. Ia, e i ai nai faalavelave tutupu foi ia i fanau aoga. Ia, ou te iloa foi lea ua i lima o le Tulafono nisi o atanagiga i luga o upega tafailagi i fusuaga a le fanau aoga. Ia, lea foi sa talatalanoa ma faasoa atu ai le tatou polokalame, ia, i le po anapo, ae le uma lava le titi tata atu, ia, o tulaga e pei ona i ai vaega ia. Taumafai foi, ia, le puipuiga a malu o le Malo, ia, tulaga na, ia, e aoga ia i tatou uma lava. Ia, aua o le faamisa foi ma le faavevesi i nofoaga faitele, ia, o na foi ua e soli le Tulafono, ia, ma ono oo atu ai oe i se isi laasaga sa le tatau ona tupu, ia, pe o se vaega e le i mafaufauina foi o le a tupu. O le isi vaega o lea lava tatou te i ai i le tau vevela, le tau lea e valoia e le Ofisa o le Vaai Tau o le El Nino, ia, e pei ona tatou matauina ua matuai vevela le la, vevela le la aasa, a o le sau la o le savili, tusa e vevela, ia, le la i le ao, ia, le aso, ae a oo le po, ia, ua matuai malulu lava po. Ia, o lea lava tatou te i ai faaeteete foi, ia, le mamalu foi o nai o tatou tagata, nai o tatou tauaiga ma lo tatou atunuu o lea e alaala ma papaaao i atunuu mamao, a o lea ua toai taunuu mai, ia, i Samoa nei i le taimi lenei, Ia faaeteete lava outou, faaeteete i suiga o le tau. Ia, o lea sa tou i ai i le malulu, ia lea ua oo mai ia matou nei i Samoa le vevela, ia faaeteete. Ia, e nai aso e faafaigofie ai foi ona adjust atu ia lou tino, tulou, ia ma faamasani oe i le vevela lea e i ai matou i inei i Samoa. Le isi tulaga o le pefu, ia, vaega na e ave i ai le faamuamua. Ia, o lo o faagasolo foi lava faalauiloa, ia, a le Matagaluega o Leoleo i tulaga ia o le tatou tetee atu, ia, i fualaau faasaina, ia, o lea ua savalia e le Matagaluega tua i tatou communities, ia, e ala i tatou autalavou, ekalesia, ia, o aulotu, o aoga Aso Sa, ia, o lea lava e taumafai ina ia kiliva le message, ia, aua o le masina lona 10 nei, talu ona faagasolo le campaign lea po o faalauiloa lea, a o le theme po o le autu o lenei masina po o lenei vaiaso, malutia i aao o lo tatou Atua. Ia, so o le finagalo ia o le tatou Matagaluega, e moi lava e mafai ona tatou faia se galuega pe a tatou pulupululima faatasi, ia ae fai lava ma tatou tautatā, ia, i le fesoasoani a le Agaga o le Alii, ia, ma lo tatou malutaga lea ma le tatou mapusaga lea i le tele o taimi. Ia, o lea la e pei e foliga mai ia taumafaiga a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga i le faalauiloa lea, ia, o lea ua tau piipii atu ai lava ma le itu faaleagaga, ina ia mafai foi ona cancel ia tupulaga talavou, ia, aemaise o lea e target lava i fanau. Ia, aua ua i ai le 15 tausaga ua aafia, faasolosolo atu 10, 16, 19, 20, ia, e le toe na foi ma le laina tulaga i le aafia ai o le itupa lea tamaitai, ia, i soligatulafono nei. So la, ia, ua tasi le finagalo o le Matagaluega, e le gata ina ave faalau, e le gata ina ave faalauiloa, ia, e limataitaiina ai ia finagalo o tagata nei, tagata lautele, ia, a ua apaapa foi i le itu faaleagaga. Lea la e pei ona i ai foi le tali mai a le faamalu o le talalelei latou ia, ia, i le faagasologa o polokalame nei a le tatou Malo. So e pei e foliga mai, ia, o le galuega e fai faatasi a tatou, avatu, amai, ia, o le fefaasoaai ma soalaupulega, ia, e maua ai se tonu, maua ai se tali e tasi, ia, aua le fausiaina o fanau nei ma tupulaga nei, ia, aemaise, ia, o le tatou matuaitu ma tetee, ia, i fualaau faasaina. O Fiti le atunuu lea ua matuai maualuga lava lona aafia i lenei itulagi o le Pasefika. Sola e avea aafiaga o Fiti, ia, ma vaega e o se faatupu manatu foi lea a lo tatou atunuu, ia, ina ia mafai ona tatou tu ma tetee atu ma taofia, ia, le tagofia ma le faaaogaina o fualaau faasaina. Ia, pei o nisi na o vaega, ia, ma fetaaloloaiga masani lava i tua foi o maota ma laoa o afioaga ma alaalafaga taitasi, pitolaau a alii ma faipule, faletua ma tausi, saoa ma tamaitai. Ia, faamalo atu le tatou polokalame, malo fai o le faiva, nai fanau foi e latou aoaoga, ia malo. O analeila foi lea na faataunuuina ai le Open Day a le Iunivesite Aoao o le Pasefika i le latou lala lea i le tatou atunuu i Alafua. Ia, manaia la le tulaga lea, tele aoga lea sa mafai ona auai atu i ai, aemaise lava le tausaga 11 ma le tausaga 12. Ia, aua o le isi tamaitiiti e oo mai lava i le taimi nei, e le i iloa tonu lava po o le a lana goal, pe alu i i pe alu i i, o lea lava e faafesili. Ia, a manatua la o vasega na, vasega 11 ma le vasega 12, ia, o lea ua alu sao lava oe i lau mataupu lea e te, po o le a lau aim, pe te faaloia, ia ave mataupu faaloia, le Geo ma le History, ia, pe te fia avea oe ma accountant, ia ona ave lea o lau food commerce, ia pe fia avea oe ma fomai, ia o le vaega o le faasaienisi. Ia, ae o le manaia o open day nei, ia lea foi la na tofa ai ia le afioga i le faatonu, ia, a le lala a le Iunivesite o le tatou atunuu, afioga ia Aiono, ia, o le ma o le manaia o lenei aso, ia, ina ia invite uma mai fanau aoga, ia, o aoga ia, o aoga uma lava o le tatou atunuu, mafai ona faasoa atu i ai ma talanoa atu i ai. O lea foi ua i ai ma matata foi ia mataupu tau faakamuta, ia, o mataupu tau inisinia, mataupu tau faifaatoaga, o suisui, o kuka, a, ia, o lea foi ua i uma lava, ia, i lo tatou University le lala o le Pasefika, ia, lea i lo tatou atunuu. So la la foi ua maua le mea aoga a le isi tamaitiiti, ae afai foi o le isi tamaitiiti lea na alu i le aoga fai atu tala lona tama, ou te manao iā oe ia e fomai, a, ae ese le mea la e i ai le mafaufau o le tamaitiiti, ia lea la ua alu. Ae o faamalamalamaga ia lea sa i ai i le aso o le open day a le USP, o la ua manino ai lona mafaufau, leai la, no wonder why e fiu e fai lau, a, ke fiu e try lau science lau mea lea e fai e le work. Ia ona o la foi faatoa malamalama, leai la, o le mea lea e tatau ona ou faia. A, a oo la le taimi i le tausaga fou, ia alu atu loa le tamaitiiti lea e ave lana pepa i gauta i le Iunivesite lea a le Pasefika, ia a la ua matuai manino lelei ma kilia lona mafaufau, leai, e le toe suia lava se mea, o au lea o le a ou alu e ave le faifaatoaga, a, ia, ma vaega faapena. O tutupuga na, ia, i lenei aso tofi e manatu, ia, o le a tatou see ma se tatou malologa, tuuina atu foi, ia, nisi o tatou faasalalauga taua, faasilasilaga, ia, ma faaaliga faapisinisi. Samoans are embracing the many advantages cyberspace offers, and our economy and quality of life are better for it. However, as we enjoy its benefits, we also recognize that it threatens us in a variety of ways. Everything around us is connected digitally. What you see may not always be true. Who you think you know may not always be who they appear to be. The question is, are you safe online? Every day you may come across unknown attempts to jeopardize your data, your devices, and your personal identity. Sometimes a casual peek is really snooping. Sometimes sharing information too often may result in critical private data being made public. Sometimes a lucky find can lead to bad luck. Even visiting a website can lead to unnecessary sites. Today, cybercrime causes huge problems for society, personally, financially, and even matters of national security. To avoid getting these threats, use strong passwords. Think before you click, post, and type. Make secure choices. Protect your computers. Protect your devices. Browse wisely. Protect ourselves. Be cyber safe. Samoa e, ua aafia le anofale o tatou aiga. Ua malepelepe mafutaga fiafia a matua ma fanau. A ola saoloto tatou aiga mai fualaau faasaina, o se aiga fiafia, o se aiga manuia. O mai, tatou tutū faatasi e tetee atu i fualaau faasaina. Samoa, say no to illegal drugs for your family. So, Koe vai Russia. Ia? Lau telefoni. Hai. Telefoni me yo se vai runga. A fele me o mai ia me fia so me lau telefoni. Kiri ro ka mai kiri o maro sin lo ke mea. E le so ko lua le so whanau. E vai. E le o open laptop. E le o fale ko mai o le le ko pingi ko TikTok. E ro vai ua hack e ka lau Facebook. Mea ko ngore ngo whea ko ia o ke fia famous ka send solo video. E ue mu. La ko le request. Ka kau ngai cyber up. Whamalosia no password ke miuma. Ka le o pokalami. Are si ke lau password. Te ngofia mang kuore, ngoa ma le asfanga. Ni ai, au ke koe whakamala, whaapawa lau password, mai ia mau ki ngoa, ka kaunga luangi whaamaunginga, ia ka kare lau polokalame pe o lau email, ma lau online banking. Ka ngara kara mai lau online banking e whakau ka ko lunch. So, e ia ua hack for kaka. Sa rua ka la, lea koe rua ka la. Nisi foi mea ka mai mangkua. Kau lava nga whaafouinga polokalame taimi uma, a update system. Taigofie nga whaanga, le koe virus au machine. Awa, ko pone mea leo le virus o vai. Nisi mea, 5,000 au Facebook friends, kei loa ia kangaka. Au ke so o ngā share inga ma ko inga lau personal information online. E ka ua le malupuipuia o mea ko kinga ma whamkalanga. O le mea na kaunga whai, alu le SAMCERT, www.gov.ws lipoti ai ma tau ai le mea lea ua tupu. O le SAMCERT, o le vaega lea e feagai ma le suesueina ia auala faasolitulafono lea i luga o upega tafailagi, fesootaiga faatekonolosi. Samoa e, o auala ia tatou te faaaogaina e malupuipuia ai alo ma fanau ma i tatou uma. Aua le faatamala, Cyber Up! Ia, i le toe taliu mai ai o le tatou polokalame Lologo o le Tauafiafi lenei po, aso 27 nei e pei ona taua i le taimi o sola, ia, aso 27 o le masina o Aokuso. Mo i latou uma lava faamanatuina i le aso outou aso soifua ma outou aso fanau, ia o le viiga e faafoi i le Atua. Ia, aua na le seanoa lona agalelei ia i tatou, e le mafai ona tatou aulia mai lenei aso, aemaise foi o se aso e faaopoopo, ia, o se tausaga e faaopoopo i lo outou soifua ma le ola. Ia, happy birthday! Manuia tele outou aso soifua ma outou aso fanau. Ia, o amata, amata mai lava i le au lauao sinasina, e oo lava i nai fanau iti, faamanatuina outou aso soifua ma outou aso fanau. Ia, o lo o tatou i ai foi i le fili o lenei soifuaga, ia, o lo o amia lava ia nai o tatou tauaiga e ala i le valaau, ia, a le malaga a le maliu ma le oti. Ia, na o le Atua lava e maua ai le tatou fesoasoani, na o Lona Agaga foi e maua ai lo tatou mafanafanaga, ia, i nei taimi faigata pai atu, a ao agalelei o le Alii, ia, ia te outou o lo o feagai foi ma faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua, se pele ma se mamae o nai matua, o nai fanau, o nai tauaiga, o taitoalua, ia, pai atu le agaga o le Alii e faamafanafana i outou finagalo. Ia, manatu lea o le taualuga ma le siui lena o le tatou polokalame Lologo o le Tauafiafi i lenei po le Aso Tofi. Ia, seia aulia foi lona taimi masani le po a taeao. Ae agalelei le Alii i faigamalologa o lenei po, aemaise foi o galuega ma tiute faaauau si o tatou atunuu, ia, ma so o se vaega o maua mai o tatou faasalalauga. Agalelei le Alii, alofa tele atu le tatou polokalame Logo o le Tauafiafi. Tofa soifua.